Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times where our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, and Virgen de los Remedios, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Saint Ferdinand, pray for us. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po, magmisan mo po Reverendo Padre Mark Anthony M. Torrecarion. Ginoo, malapit ka ading sablamong utos makatuliran la, kaya tapang panahon aminuna, balo ko na. Kilag yun ng ibang po ng anak, ang po ng Espiritu Santo. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo. At kaya ka ang timorin. Ngayon pong aldaw nga iti pagmasusyan tayo ing ka-fiesta ning Malabirhen Maria ning Guadalupe. Ing pamipakit na ning Birhen Maria, king metong atawo, pepakit yarin po king alangangan lugod na ning Diyos, karembalang metong kekatamo, lalong-lalo na kareng mangailangan at kareng pakakalulo. Si Santala Pangini din kekatamong kasalanan, bang maging karapat-dapat na magmasusi karing banal a misteryo. Itamongan po magkumpisal ko, King Diyos, sa may payang tuto, at kaya kayo kapatid, muling may kasala kong bina, king isip amanod dapat, at may alawang kakulangan. Ulinitay pa nagkapukas Santa Maria Kapinanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tuto pakalaluan nagkatamot, king pangapatawa da rin kasalanan tamo, idala nagkatangan sana king biye alanganga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. O Diyos ning sikanan at pakalulu, pepanuwanan mo ring tawong Amerika, king presensya ning Birhen ning Guadalupe, ding kayang panalangin sa upandosa na ring sablang tawo, pantanggapan de ing balang metong anting kapatadda, kapamilataning hustisya mong at subusal ding pusumi, ing kekang kayapan mag-ari sa kimabilo gayato. Itiabdon mi, king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat mag-ari kambemo, ating Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Propeta Isayas. Ako ing ginung kekang Diyos, pasik nanganda ka at keka kakung sabyan. Eka tatakot, saupanda ka. Ing ginu sa sabyana, Israel, agyang malatika ampong mayna, eka sana tatakot, saupanda ka. Ako ing banala Diyos ning Israel, ing magligtas keka. Gawan da kanganti ing metong apidadaran, metong abayo, at mataram akasangkapan. Daran mula ring bundok, at kekalang lasawan, at gawan mo nga likabok ding sablang bundok-bundukan. Kekalang yatya king matas, isulapo na ningangin, at isalbag na la ning alisus. Kanita ika tumula ka, uling ako ing kekang Diyos. Ako ing kekang purian, ing banala Diyos ning Israel. Potang di memalen ko, king pamangailangan da, manintun lang danum, at potang langila king kawa, king karelang akmulan. Kanita, ako ing ginu, pakibatan ko ing karelang dalong. Ako ing Diyos ning Israel, kapilan man, ekulagulutan. Gawa kong dakalailog amamagos, buusal daring malanging bundok
bundukan. At sibol amagos karing kapatagan. Paltokong dakaladanum king desyerto, at batis king malanging gabun. Patubuan kula king desyerto ding dutong asedro, akasya, mirto at olibo. King malanging gabun, kakewan kakulang palto, kakewan daring dutong asipre, ampong pino at dutong hunipero. Akit day tiring tao at abalura, king aku, ing ginu, ing kaniti pepasari. Akwara nga intindiyan, king ing banal ng Diyos ng Israel, ya ing may kapalyari kanitingan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Malugudya at mapaglunos ing Ginoo, banayad ya king pamimwa, at ing lugod na, kupas. Malugod ya at mapaglunos sing Ginoo, banayad ya king pamimimwa at ing lugod na kukupas. Ibulalag ko ing kaya kang kamalan, o kakong Diyos sa ari, alangangga, ing pamipasalamat ko kaya ka. Mayap yalubing Ginoo karing sabla, ingkeyang lunos at yuking sablang dapat na. Malugod ya at mapaglunos sing Ginoo, banayad ya king pamimwa at ing lugod na kukupas. Ting sablang lelangan mo, pupuryanda ka, o Ginoo, at ding memalen mo, pasalamatan da ka. Ipamalitara ing ligaya, ning kekang kayarian, ating keyang kayupayan. Malugod ya at mapaglunos sing Ginoo, banayad ya king pamimwa at ing lugod na kukupas. Ipamalita ring sabla ing mayupaya mong dapat at ing maligaya ng kamalan, ning keyang kayarian. Ing pamagari mo, alang kapupusan, ari ka kapilanman. Malugod ya at mapaglunos sing Ginoo, banayad ya king pamimwa at ing lugod na kukupas. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Meka keni Ginoo, hidala mo kaya kami ing kekang kapayapan. Bustan mong magsaya kami arapan mo, kambening meto nga pusong ganap. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya ka ang timor. Pamamasa aking maya pabalita agpanggang San Mateo. Ligay kaya ka o Ginoo. King panawon na ita nga nang migsalitang Jesus, sasabihan ko kaya kayo karing sablang linto kaya tiking yato, alapang linto marangal kaya sa kang wan, makanyan man, impe ka mapabang tawo king kayarianing banwa, may gityang marangal kaya sa kang wan. Manibat na kanitang menaralya iwan amaminyag, ang ganang eni, ing kayarianing banwa, ere patugutan ding tawong marok alub, at susamsaman ding sa pilitan, uling ding sablang propeta at ing kautusan, ang ganak ing panawon ng wan, may magsalita langan, tungkol king kayarianing banwa. Nung buriyo lang panwalan, iwan yung Elias, ami pangakon datang, nung atin kayong pakiramdam, makiramdam kayo. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Pasibayo po, good morning. Kaya kayo nga, mayapayabag po. Today, December 12, is the feast of the Our Lady of Guadalupe. Metong po karing titulo
ning kakatamong indong Birhen Maria na magpatutumo na we are really a nation in love with Mary. Maragulya po maging party, lalong-lalo na pa king pamanumpisan ning kakatamong kasalpantayan ng Kristiyano, keti. Our close link with the Spanish, Mexico, with faith here in the Philippines. At to go back to the story of the apparition of the Blessed Mother, karin po king Mexico, king Latin America, balutane man po itang kwento na kang Juan Diego, nung no karin pe, pakit ya king meto nga pakakalulong ani indigenous people, karin po king Mexico, at inyang papuntaya po kano Simbaya on December 9, 16th century, 1531, pe pakit ya indong Virhen Maria. At belita niya po king karelang obispo. At king karelang obispo, naturally, mag-request ya. Nano request na, o sige na mo, miyeka ka na akong patuto. Ebidensya na pepakit ya kaya kaing Birhen, kaya ni king Mexico. Papakit naman kini ing Birhen. Makanyan ing doubt king obispo. And then, Tiruana na ningindong Mary instructed him what to do. Na po kaning gawa na tumipon yang rosas, which at the time was impossible because of the place, because of the weather, and yet he was able to gather roses. And then kabit na po kano karin kintilma na or tangkapa na, ilagyan na langan ka rin, and then dalane kano king obispo. And then when he showed it to the bishop, roses fell down, many roses fell down, and the image of Our Lady of Guadalupe appeared before the bishop. And what is the significance of this story to us? Well, metong pong masanting milyari ka rin, yapin po ing pamipakit na king metong indigenous person, Juan Diego, nung no ka rin papakit ya po na ing Diyos, at ing Diyos sa peparala, king Virhen Maria kay katamo, atin niya pong special puso para kareng pakakalulo. He was a 57-year-old widower, a poor man there in Mexico. Nano po ing papa atad na kay katamong mensahe nini, na ing Diyos maralas karetang eta mo asahan apamikatagon at kareng eta mo asahan na tao karin niya po mibabayit, karin niya pepakit. Well, it makes sense. Ing katamong pagsadyan king kapaskuan, unexpected way of giving birth to the Lord of all. Ing ginutamong Heso Kristo, no karin milyari, king meto nga sabsaban, king meto nga pakakalulong pamilya, ingindong Virhen Maria at San Jose. The most unexpected way of a birth of a majestic king, in not a majestic way, but very meaningful way kay katamo. Kapatad, ingino parati yang mibabayit kimbalang metong kay katamo. Ingino parati yang papakit kay katamo. Lalong-lalo na karetang etamo asahan na penahan dit king kay katamong biye. At yan po yung milyari king Mexico, kang Juan Diego, kareng tawo ka rin. Yan mo rin po yung milyari 2,000 years ago when Jesus was born in a manger. At yan mo rin po saning parati tamong tatandanan. At so kaking mabayat a sitwasyon ngene, at so kaking emo asahan na bala mo ala ng masanting ang mga palyari keka, do not worry because God's presence is with you. Mibabayit yaing Diyos agyang kimpe ka mababang diling penandit ning kakambiye. That's why we do not lose hope. That's why we are very hopeful. Yan po yung tiro na kekatamo ning daratang kapaskuan. Yan mo rin po yung tiro na kimpamipakit na ningindong Virhen Maria karem pakakalulu karin king Mexico. Manalig tamo king Diyos na malyari pong papakit, malyari tayang akit, at malyari ang mibayit na ano pa man ing mga palyari o mabayat yaman ing mga palyari king kekambiye.
Manyad tampong kasaupan, king katamong Indong Maria, Indong Virhening Guadalupe. Talagad tamo po para king panalangin ding malda. Kapatad, manalangin taking Diyos, ing ibang mayupayang tatu, ami tubod king kayang anak, panayan da rin sablang bansa, nga tamo pong sumabi, Ginoo, bendisyonan me ing kekang balayan. Ginoo, bendisyonan me ing kekang balayan. Para king maglakbe balayan, para king Santo Papa, ring kaya katang obispo, pari, relyosa, at magpari, at sablang magobra para king panyatang ning kayaryaning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ing kekang balayan. Para ka ring sablang bansa, mitipon na sana king kayaryaning kapayapan at ustisya ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ing kekang balayan. Para king kasnawan da ring kalulu, tula ring ating kapanandaman at kaligtasan ding malulupig, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ing kekang balayan. Para kaya katangan, libutad ding tula at lungkot ning biye, parati tasanang pagimbutan ng panyatang ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, Bendisyonan me ing kekang balayan. Nginipuadwan tawing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ing kekang balayan. Ginoo, kaming mikabos ibat ka ring tanikala, ning pamikasala, mitmong tula kaya sanang manaya, king panyatang na, king ligaya ning kaya kaming talapangabos, o tang ibulalag na, king yato, ing kaya kang upaya at lugod, itinganatuan mi, king lagyo ng Kristong Ginoomi. Amen. Mipuri ka Ginong Diyos ning meto sikluban, uling king kaya kang kayapan, tinggap niya yung tinapay yampang mikya ka tinaping bunga ning gabun, at pipagalaning tao para kaya kami magawang tinape ning biye. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginong Diyos ning meto sikluban, uling kaya kang kayapan, tinggap niya yung alakayampang mikeka, alakay ba't king ubos at pipagalaning tao, para kaya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, baning kakatamong dawon matanggapia arapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan na sana ginuiting daon karinggamat mo, king ikapurit kaligahin kayong lagyo, king kakatam kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo o ipaming miglalang darawan mikeka ing kakaming sakripisyo ning kapurian, kaniting kapag masusyaning parangal kang Maria ing induning kakanganak, mananasanang iting banal na pamili bayan regalo sa upana kami,
Kim pamaglakbeming painturo king alanganggang kaligtasan, itiyadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natiliya, kaya kayo, At kaya ka antimoy, iyat na yularing pusoyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ng pasalamatan na kamparati at numan ka rin o iba, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristo ang ginumi. Inyang migpakumbabayang may kisawot kaya kami anting tao, ti parana, itang binalak mo kanita pang minuna at biglat na para kaya kami indalan pa inturo king kaligtasan. Ngeni, panayan miya itangal daw patang Kristo ang ginumi magbalik yung pasibayo, kambening kayang ligaya kanita, maging kaya kami sana itang kaligtasan na pengako na. Ang ngeni panayanayan mi king mitmong kasalpantayanan ulinita, kambereng sablang koring anghel ka rin banwa, daralit ming kekan ligaya, layon makyape, alangtok ng babiye kapurian keka, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ya Ginoo, Diyos mayupaya, mipno yang banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyuning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyuning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyuning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyuning Ginoo. Tunay kapin banalo, iba ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa rating ayin king espiritu mo, paan para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayami dawon ko sa lubkim pamaylasan at kamatayan, kinwane ing tinape, at pepasalamat ya kaya kapiraso ne, at binyenay ka rin kaya disipulo at ngana. Walan niya itikongan at kanan niya, iting ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman, kay bating apunan kinuha na yung kalis. Pasibayang pepasalamat kaya kabinyan na yung kalis ka rin kaya disipulo at ngana. Walan niya itikongan minum ko kaniti. Iti yung kalis ni kanakundaya ning bayo talangang gang tipan. Amiwo para kaya kahit para karing dakal para king kapatawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti yan ting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyang, ang gana, king datang ka, king kekang ligaya. inyang ginaganakan mi o ipa, ang kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo darawon mi, keka iting tinape ning biye at ng kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka yung pepalirian mo kaming matampang talaga darapan mo ban sumuyu keka. Mapakumbabaming pagamuha mo king ikamingan sana mi sulusulok king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami yanting metong ning Espiritu Santo. Kanakan me o ipa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato ban mi ganap king lugod muna. Kambening ka kaming Papay Francisco, ning ka kaming Arsobispo Florentino, pasyaning ka kaming Obispo Emerito, ding sablang pari,
lalong-lalo na din ang Father Noli, Father Meg at Father John Paul at ing sablang diakono. Kanakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling mi at ding sablang may angon na biye, tanggapan mo sana kimaligaya mong arapan. Pakaluluwan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit, king biye alanganga, baan kaya ng Maria yung Virhenin duning Diyos, isa no sa kayang mal ay esposo. Ring nuwan ay apostol at sablang santo at inupad kimaw mong kaburian, king kakabaning panawon. Layan po riyan dagat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan na kambena at kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutugagam ng Espiritu Santo, kaya king sablang dangalan at ligaya manggaman king alanganga. Amen. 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 Mitmong kapanaligan king ginuta mo mawustangan kaya. Hipami, hayat siya misamba niyang lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tasulip antibanwa. Hingka kanan mi, King Aldoldo, ibiya mo kaya kami, King Aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaw, kintukso, nunay kabus mo kami, King Marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, baan king kasaupaning kakampakalulo. Parati kami kambos king kasalan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan king panyatang, ng Yesu Kristo ang kaya kaming talapangap. Huling kaya ka, inkayarian natin kayo pa yan, nataligaya, manggaman, king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo emo sa babalikdan, ding kaya kaming kasalanan, dalawan mo, ing kasalpantayanan ning kaya kang iglesia, at pamayapan me ang pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiye at mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabi sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka ang At temore. ngayon po'y pagkalupta mo, ing kapayapan, king metong at metong kapayapan po. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami, ing kapayapan. Niyo ing kordero ning Dios, niyo ing milalakoking kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaws, king apuna ning kordero. Kino, ek matampang tanggap kaya ka, dapat ikas mga mano mo, kumayap na ako. Manibat niya ni awsanda na kung nuan ding sablang likas lahi, mulinging Diyos baligtan ni, ing mapakumbaba ng talasoyo.
Manalangin tamo. O ipaming malugod, kakanan miying tinapening banwa, ikesanang parangal king kapigaganakan king Birhen Maria ning Guadalupe, miras ke misa na yeldo, kimbangketi, ning alangang gambie, itiadan mi king kapamilatan ng Kristong gidumi. Amen. Ing ginuma na tiliya ke kayo, At kaya ka antemore. bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayan tutuing ipa, ing anak at ing Espiritu Santo, Amen. ing misa mayari ne umenako king kapayapan. Salamat, King Diyos. Grasyang aldo po kay kayo nga.